Molite mi vjerujte, molite mi, evo dragi Bože ne lažem, evo dragi Bože ne lažem, to bi mi bio grijeh da bi lagao. Znači ljudi, badnjak je, a vani pada snijeg, badnjak, čekaj, badnjak je i znate šta, badnjak je i pada snijeg vani. Super, Jordan, baš lijepo je. Pogledajte u ovo. To budemo napravili još malo. To je jestivo. Ko je? Sutra je Božić. Znači ljudi, evo stvarno